Yes. Yes. Sleep ka na. Nagwo-work si mama at ayaw mo pa mag-sleep. Yes. Morning na, hindi ka pa natutulog, Yes. Oh, wawa naman. Maingay, nagtatrabaho kasi si mama sa bahay. Ayan. Yes. Yes. Sleep ka na, sleep. Sleep na. Nagwo-work si mama. Ay, kawawa naman si Jazz. Yes. Yes. Sleep ka na. Yes. Yes. Sleep ka na. Nagwo-work si mama at ayaw